simpel-simpel saja man. Taruh aja di copanya man, penutupnya man, biar gak bongkar man. Ya simpel ini man. Gender bukannya dia mencari dari aki tuh kan. Simpel kan, nggak usah repot-repot mah, kabel sana sini ya gampang-gampang aja. Ambil dari mainnya man, kalau dari main aman produknya, kalau main plus ya bahaya. Cariin posisi ini man, posisinya di mana tadi ya? Oke, ini ke depan, ya, sini depan. Ini bisa tuh buat kontak doang. Tahu bagasannya gampang, buatnya gampang. Kalau mau yang lebih ekstrim lebih bisa lagi, tap laser juga bisa. Terus ini, yo. Good. Gak boleh nyentuh body. Ini jadi dipendekin aja, segitu saja.
singkong abek kemudian doang alus sih. Tasnya ada sisi berkontak ya. Sisi kontak ya. Jadi ke body satu selesai dah.